Антирейдерский штаб при облгосадминистрации провел свое очередное заседание. Чиновники и правоохранители рассмотрели несколько обращений от аграриев региона, которые пожаловались на рейдерский захват. Больше всего нареканий вызвала работа госгеокадастра, которому замгубернатора Александр Терещук дал поручение в сжатые сроки разобраться в вопросах оформления земельных участков. В ведомстве же обвиняют власть на местах в постоянных нарушениях и фиктивных договорах. Цієї угоди на внесення, добровільне внесення орендної плати. Це латентні договори оренди, які заключаються органами місцевого самоврядування на земельні ділянки, розташовані за межами населеного пункту сільськогосподарського призначення. Це є порушення вимог земельного законодавства, тому як Держгеокадастр має право розпорядження з землями, які знаходяться за межами населеного пункту сільгосппризначення, через аукціон. Тому місцеві органи цим зловживають, заключають тимчасові угоди, і коли здійснюються заходи державного контролю з питань дотримання вимог земельного законодавства, вбачаються такі ознаки. Такие договоры местная власть заключает на год, а должна на 7 лет. В свою очередь, правоохранители сообщили, что по многим заявлениям уже начались проверки и расследования. Их результат будет обнародован на следующем заседании штаба.